Mayo ka panoman-oman iyan sa gitara. Dari pman sa niyan sa boses, ah. Binoto. Sangka omba. Mali sangka omba na kambalingan. King ako. Ona, ona, na makapantag sa aning na di mo bilang kapapangkata, wa di ba matagasal, tanda ka dn a masada, kada ka dn a matiwada, sa kawan maana, tapi ka sa di ko dn taritiban, kakatawan ko pn ikili a piyapaoda. O doga ano di bo na pagkambalingan, isang ko na ganing kakapasumpokadan. So oran sa ogaid in na osama, maitu ba sa tig ngka, na opama di ma, na iso ka panggiina. Paitan sa timpo na gaisa, na amay anto magabi, na makandan on Tabon sa darodoga. Ibotan na napambaka napambang. Sa pn ka maminggi na nanto mapapatapang. Kakanakan si dato sa katawan-tawan si ara akadi ante ako. Na timpo na kesa ko na. Na di tagi kagondayan, di kapenggiginawitan, ka di bo pila i datong, na di pila i solotan, na minsita sa rakakon, na sarta mambo santong, na masimpit i oras, sa ogaid i manineg, ka amay anto magabi, na nasukat a bayanin, na tanawa ingataran, na tumakan ka tone manem, di manga ginawa tagang, Sa da bo do galibotan, kanapapakanapopen, kanapapakamontawan, si mano na ginawa, na di ingat andi ako. Na apiya ko makanganang, apiya ko makatariko, da sa kawanan na lami, kapambaloto ako pen, Sa kna ba ko manangka, ka kna ba kalogalon, di ka galo tapanong, da kita lopanong kirit, sa ibawang sa libotan, na di matawanan sa deng, di kna ba ko manangka, ka makopa sa libotan, di manga kinawatanan, na mapagkabukakasan, di kna ba ko manangka, na pinatagit ko makaw. Manga sori makatagi na pagtatangitan. Pagkawasa ka koni-oni na niyo sa gitara. Inuwan tiga, mana nakatinduas. Angay, di pagkagro-gro ya mana iko ka. Miko ka tao na. Da ka pembeneng-beneng, da ka pejising ka mekapakadalikat meneng na sela aman ambegulan Tuhan aman ka. Kagino da salako, ila dalikat ako na pamakikineg ka pekakagina ya na jela ini araman na kasabi na anan na kabaliwan. Niya bola kena lalaga ari ko dato eri ka pamakikineg ka pekakembayokan ko menem. So masalasang i kamot, masasawi ka na iyo sa aya golon i mayo ka rin. Sabi wa ka pagari na kagina ya ka jela. Aden a kabaliwan ko isa ka tinegeng ka, aden den a kajambi ko patolan a gideng ko na ibagi sa koraken o ina katawan ka. Ringgara katamanan, inatago sa noronan, sa kinadari katineg ka mana ko panambelan sa karidon a ginawa. Ringga pagkatontayan, kinatinggoman ina na makogolong-golong sa bubulan. ko si Dato Boy. Ani irindi, mana ko panambalan sa karido na ginawa no magogolong-golong sa bubulakan daman. Ani irindi, kana ba sa ingasanin, masi ba pagyaluson, kago ipansor i palo, di molog a di milet a di panapagogolan a di pansabagi sa na ko takiritan a palo. Ani irindi, ani irindi, na nabi mo ko sa dalem, ka o di pampamaratan a rasa ko alongan. Ani irindi, timpo na ke sagona, tambo ko kambal iba di mana ko panambalan sa karido na ginawa kaniya ko ipagkagilog. Tabiya di kapangagyan so kasarido na senang. Ana dere ende na endo kilan so dunya. Tambo ko kapambikir i karido na ginawa kaniya ko padangilaman. Tabiya niyan di manggola, di na kapanontotan i karanda bo alongan na lamibotan so ingada. Ana dere ende. Masasangit kamo. Masasawi ka na iyo. Timpo na giya sagona na ipagitsa ko rkano o mingkaya manggola. Di dn a pagogolanan so kasarindo na senang, nginto iyan i sarindo, mapamadapang ka ni kapangagiyan ngka di. Di ngka na di kasarindo na senang, mingkaya malalayo. Tan di kasarga alongan, donan kapangagiyan di kasarindo na senang ri. Di ipagkalang a pikiri ko di kapangagiyanan, tabiya niyan malalayon, kandokir madong ya, di rn kagogonawan, ini tantaw si kaya na pagarada amal ri. Di tabiya niyan mataman a, ini di rn kapanontotan a, tabiya kaya matatap, kata ko si Dato Boy, di limandeng a ingr, di rn mapatang inay, so tinataw a tihaya, di nanding sa ilmo di. Ino di ngka katawan na so kinada. Rikit ini, isa ka tindng ka, kasabanan ako ka di mo piyamipangkat, di piyamipapolo sa kapangitsangin si kinatago sa lomadi. Ani a bola ka na upama ka, nagakani, bokol o da pepangkat, mengkakakinang ka, ipalawa pepapolo, pamakikineg ka, pangkaaramba niya bayo keko, aya lapal o bayo ka dagang sa lamoan, piyakatindo sa rabo, piyakatatengem, ay alaga no sa kampong, aden a pikir iyan a kana sa kandang, na penggaday dalem ko sa manalo sa soniat, ko sarindo na ilmo, aya bo manamanto, pakasagadang mo den di paribasa siya di kadala pa sa so Tuhan, kapawata so sangyarat, na amba sa ningasan ini, apiya ko petolo ko balong-balong a sosan, uli laman a niat, di pendano na solo ko, ko leto antara songyor, ya bo pakabaranda, goda na tindeg so ali pamindi bawa di dapat na mikrop sa ilmo, gota kena so lapal, dapat na pita kena ni sa so lapal go so maana di. Di ka, malido ko ina bo, ko karodana makhluk, ane di ko raga to bagoro na kapopangan a mana ko, sabi wanga pangari, sa puno mapanoba, sa agi kano gonobot na panodo ni kasabo, to palabangi so iman, so kal ko ibaranda ko, kerepitan na yawan ko, raga to bagoro na kaya ko papangandaman, panodo no mabengka, sa kano gonobot mo den, masela ko gera tawa pono so kacambaya, ko simpang simukalan na, sa antaro makanuyo, sa matagtagir masela, dengan-dengan ipikir, sa anta makatakna, sa matag a kumalambaga o kapikalandaman i. Na o gair ali eri ka aya kubo, matalona, kagino niya ako sa lok, niya ako sa paganatan, ilengi ko sa lobi o aki, isa reta si ka, pakando ako ri kambotodan, kaka ko si Dato Boy, ilay ko sa kawanan, di iyonot si makaso, kando di ka pagakalan, no akali kambit, tiyala di, ende, di, ikila na negengken, na kila, na kin, negengken, na ina kano tamama. Siya sa ginawa ko niyan na o aran pikiran ka, na pangodas ka mamikir, aran a pandapatan ka na onta o mamandapat, i pangaginawa ngka ka o sii sa di makondas, sii sa di makontawa, la darmana a seka, matag o na ka badi, ni gago ngka ki ara, di angka ka pangompi, ni sii ta na pikiran ka, matag na ka pandala, ay rangkono kiramina, na da ngka makowa pato, ni si maro na ginawa, ambayokan ko seka sa tabiya iyan i salek, da niyan ka pangonoti ni sii ta na pikiran ingka, matag a na mipandi na mangaloti pat sa kindi. Di ka bantang mira, uy, ayam ba, bukan. Ko seka sa tabiya ka na makondas, si malo na ginawa ka, matag na ka pandala, mangariri pandala di. Ngengan endi. Sayang na. Hindi sumusunod sa gagawin sa bat. Mingka piyandotar ngka belipotan taw. Mapiya po ya belipot iyan ngka beli mingka petanda na pejambe rito ngka gerak. Ya man mapiya, lato-lato iso mapakali kambetigi. Mingka ya lato-lato, matag mendog ya ri tali na manga notek ya lato-lato. Bo tagi banarengen kami kapembetigin. Kaga ko si Dato Boy na solong-solong ka bay, marirog iyan a mama ka mabok ka lato-lato na diri ta lato-laton. Sa kimi mangingilay a matag mandi tali na manoti lato-lato. Si Bapa Tinding, saki man i isa ni na mabok a lato-lato, i madirog iyan a mama na di ako lato-lato sa manot ndirende sa batang mandi tali na manot i lato-lato. Lagi nagkatawan ko. Matag mandi tali na manot i lato-lato na opama ba kambeti ka pero bo di tagitik. O na manot, manot, mo ni betigin ka tigin iyan ka makineg ba tigin tik. Mengka manga selaman i lato-lato, mengka pagkambeti ka tig tig. Metro ba, patalas. kiran sa walay. Di ino na makatagi na manga mama, benar iko makawat a di ron a ginawa. Di domin na matag pangayang kaya, na matampang nang kopiya, sa mapayag sa gandingan iberto na agila ko mala abega, masenan kanaken da. Ato sirin na nakapeng, nageda kagatawa ko pamiki ini apian doka, a iloyod na di ka aman nama, kaloyod ka somalido. Wa amaman na manot woni katagat. Dengan di ko. Wala. Apindo kami ruyo rejeri ya. Masuk mana manot taga siya manon sa katimbang ka yang kan. Ilay ka ba kakaboy ka opama bo ka saging a rarem pimbirayan in sa matay wara saging. Gagineg-gineg ko gera siya sa manga GC niya, to ka manga grupo. Yan ini pananawaga opama kon ka saging, i kanakana si Jerry na matagan an tayo wara opama ipamola na mingka magoyagoyag a yan in penggiginawa na makapito matibara, si sinolotan imbon i maparoga ron sa toka, si sinokatan imbon i kaboka kasan imbon i tatalian a saging.